Vite, Benedek. Han skorar öruglega. Fyrsta mark Fylkismanna. Ólafur Karl horfði Gunnar með bolta fyrir og hann fjall Bendi Darri til að koma Fylki yfir. Frábærlega gert hjá Fylkismönnum. Svo að tekur Solveig sendingar Ólaf Karl, hann er að setja í 2-0. Þvílík afgreiðsla hjá. Óskar með höttinna. Höttinna til Óskar Eyþórsson er að koma Fylki 3-2. Seðlabankastjórinn, þetta er frábær skalli. Ásgeir Eyþórsson. Óskari Borgarssyni núna. Fyrir Óskarinn á teginn. Það gerir Óskar Borgarsson. Kipur á hægri fyrir skoti Óskar. Borgarsson er að koma fisk í 4-2. Hvað er að gera styrja? Jökubal kemur inn á. Er Birgir Heimilsson að lendi vandra að tapa boltanum hér. Hér er Birgir Darius. Birgir Darius er að mikla munin hér. Ég er að þrjá mínútur liðar af síðra varleik. Frábær fyrirgjöf. Ungur til Kæsinsláttinn. Hér eru framar í afskonu vandræði Ólaf Karl. Frábærlega gert hjá Ólaf Karl Finnsen. Upp úr engu, vippar hann yfir Ólaf. Fyrir Nikol Svan og Emil hérna að reyna glaumunum inn á Óskar Borgars. Óskar Borgars er fyrir stegi Óskar Borgars. Hann er komið fyrir yfir. Frábær sátt hjá Fylkismenn. Hann fer að stað, Fylkir Eyþór færið hérna. Fyrir Birgir Eyþór, Birgir Eyþór með bóta fyrir bóti fyrir. 3-1 fyrir fram, Orri Sveit Stefánsson. Þórsson, spurning með. Víglínu, sendingin hefði inn fyrir Þórður Gunnar að sleppi gegn Péturinn á tegnum. Og Pétur, að jafna metin. Já, Þórður Gunnar, hann veitur þú. Nei, Björn Berg með slakasendingu, hér kemur Benedikt Darius. Hann er með Nikola Sval hérna, Pétur koni færi, Pétur og er að skora hér. Fylkismenn eru komnir yfir. Fjárstöng og þeir eru að jafna þetta. Orri Sveit Stefánsson er búin að jafna. Vítteginn. Í skoti, þetta fer að varnamanni og Fylkismenn eru komnir í 2-1. Hefni stimpi. Og hér eru mistökjum Jakob Frans, Pétur Bjarnason, lyftur hann yfir Aron í þessana. Þegar hann og hér eru þeir að skora yngar. Þegar Þórður Gunnar Hansson. Á, þeir eru að herja á það núna í augunum. Fátt spytanir á teginn og Arthur, ég er Aron í vandræðum og hér eru Fylkismenn búin að jafna. Það miskinningur hjá Grétari og Ólaf og hér er Óskar kominn á teginn. Óskar með sendinguna, boltinn kemur á Pétur. Þeir koma, hér eru konir í fórhundu. Hér finnir þig, Darius. Hattu breki, ekkið á teginn. Vel út í þetta og þeir eru að minka muninn. Benedikt Darius Garðarsson. Svon tekur ég spynna, liftur á minni til. Pétur Bjarnason er barður og Pétur Bjarnason er að skora eða hvað? Jú, Pétur Bjarnason er að skora, koma Fylkismönnum yfir. Hotspittan og þetta er mark. Fylkismenn minka hér muninn. Ólafur Kár skorar. Fredrik í réttu orð. Hér er Nikola Svar sloppin í genn Erna Vipa. Já, hann gerir það. Frábær afgreiðsla. Og þeir eru komnir yfir. Karlið að lyfta boltanum að Nikola Svar. Og þetta endar í markinu. Fylkismenn eru komnir í 2-0. Óskar sendir boltan hérna fyrir Pétur Bjarnason og hér er Ómar Björn og hann er að tryggja Fylkismönnum sigurinn hér, Ómar Björn Stefánsson. Þeir unnu 4-2 og er aftur að gera það hér. Það er aftur að gera það hér. Ómar Björn Stefánsson, hérna Fylkismanna varamaðurinn, hann skorar. Framarar haldið boltan, snöggsending hjá Guðmundur Magnússyni, Fylkismenn vinna boltan. Nikola Sval, Pétur Haupinar, Pétur Bjarnason er að skora! Pétur Bjarnason er að jafna hér á 74. Og skalli og það er Pétur Bjarnason. Nei, Orri Sveitanum. Og skorar, jafna leikið fyrir Fylki. Já. Fylkismenn Árbæinga komin í góða stuði, Elís Hrafn fer á vinstri, Elís Hrafn fyrir skotið, frábært skotið á Elís Hrafn Björnssyni. Pingar þetta bara í fjærhóttið og Gísmið kemur engu vörðu við. Felix Frosti fer á vinstri fótið, Frosti fyrir skotið, þessi er á fjær. Þórhundur sínst við að vera jafnaleikinn, var að koma inn á.
frábælega gert að gera sitt fyrsta mark í efstu deild Þóróttur Vík. Koma Fylkismenn og hér Birgir Eyþórsson, Birgir með fyrirgjöfina! Jöfnunarmarkið á 16. mínútu, Pétur Bjarnason mætir á næstu kílós. Kemur flikkið hérna frá Orrasveini, komin á síðan að hreinsa því í burtu og hér kemur síðan Þórður Gunnar og þeir minka muninn, Fylkismenn. Ná að minka í muninn í 4-2. Og það bindir Darius sem að negli þessu bara í netið og Fylkir búið efna. Birgit inn á völlir, ættir að þetta var! Það reyði, ég ekki vissum það verið fyrirgjöf, það skiptir bara engu máli. Sendur kynna teginn og Pétur Bjarnason með tæklingar á að þeir klára þetta. Er Ásgeir Eyþórsson, jafna leikinn, Pétur Bjarnason. Kemur spynnan fyrir markið, þessi enda hvar í markinu. Orri Sveinn með markið. Kemur hér, já, Fylkir 3, Keflavík 1. Látt einkast inn á teginn frá honum. Pétur nær að flikka honum áfram hana, ná ekki skotin. Þarna kemur skotið og Arnór Breki að koma Fylkismönnum yfir. Fylkjandi á Pétri, kemur með sendinguna á fjær, en þar engin Fylkismaður. Og Gauti tekur hennar niður Ragnar Bragi, hætti við að rennur honum inn á Pétur Birgitsson sem að koma Birgi í 2-0 hér. Ombo og minkamunnin. Pétur hvað hann öflugur hann, þetta bara ekki nóg fast hjá Ásgeiri. Ekki að verðist þessari fyrirgjöf frá Arnór Breka, hér boltinn. Þetta verið Niklas Vann sem bara hittir ekki boltan að gera það svo hér. Þessi í netinu, 3-1 fyrir. Það fram fyrir Tiago, hér hann á boltan, Bernil Darius, Ingur Tiago svo bara af. Og hér 3 gegn 2-mur, Pétur Bjarnason komin inn á teginn, vippar honum í stöngina og inn. 4-1 fyrir Fylkir að rúlla yfir framara hér í lokaleik bestu deildarinnar. Hér alltaf svo sannarlega að hasluna frá því 2000. Pétur og við, Benedikt Darius að koma Fylki í 5-1 hér á 90. mínútu. Þetta bara frágengið hér upp